לדוד מזמור חסד ומשפט אשירה לך אדוני אזמרה השכילה בדרך תמים מתי תבוא אליי אתהלך בתום לבבי בקרב ביתי לא אשית לנגד עיניי דבר בליעל עשו סיתים סנתי לא ידבק בי לבב עיקש יסור ממני רע לא אדע מלושני וסתר ראהו אותו עצמית גבע עיניי מורחב לבב אותו לא אוכל עיניי ביניהם נארץ לשבת עימדי הולך בדרך תמים הוא ישרתני לא ישב בקרב ביתי עושה רמיה דובר שקרים לא יקון לנגד עיניי לבקרים עצמי את כל רשעי ארץ להחריק בעיר אדוני כל פועלי אבן אדוני מלך תגל הארץ ישמחו איים רבים ענן וערפל סביביו צדק ומשפט מכון כסאו אש לפניו תלך ותלעת סביב צרב עיר וברקב תבל ראתה בתחל הארץ ערים כדונה גנמס ומלפני אדוני מלפני אדון כל הארץ הגידו השמיים צדקו וראו כל העמים כבודו הבושו כל עובד הפסל המתעללים באלילים השתחוו לו כל אלוהים שמעה ותשמח ציון ותגלה בנות יהודה למען משפטיך אדוני כי אתה אדוני עליון על כל הארץ מאוד נעלית על כל אלוהים אוהבי אדוני שנאו רע שומר נפשות חסידיו מיד רשעים יצילם אור זרוע על הצדיק ולישרי לב שמחה שמחו צדיקים באדוני והודו לזכר קודשו